Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пите хупламастпӑр, перчетке тӑхӑнмастпӑр. Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ чарусене пӑрахӑҫларӗҫ. Хӑтлӑх кӗртмелли вырӑна ялта-хулара пурӑнакан палӑртать. Сасӑлав ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗччен тӑсӑлать. 20 ытла объектра пулнисем чи хастаррисем. Вӗсене чыслӗҫ, паллӑ ҫынсемпе тӗл пулӑва чӗнӗҫ. Кӑшӑллӑ чир алхасма пуҫланӑранпа Чӑваш Енре 114 пин ытла ҫын чирленӗ. Вӗсенчен 13 пин те ултҫӗр ытларахӑшӗ ҫул ҫитмен ҫамрӑксем пулнине палӑртмалла. Эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ Чӑваш Енре лайӑхланса пынине пӗлтерчӗ республикӑри сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов. Ҫӗнӗ кӑшӑлвирус инфекцийӗ 2020 ҫулхи пуш уйӑхӗнче Чӑваш Енре анлӑ сарӑлма пуҫласан ӑна чарас тӗллевпе ятарлӑ йӗрке йышӑннӑччӗ. Регион, ҫӗршыв, тӗнче шайӗнче вӑл пысӑк улшӑнусем кӗртрӗ. Тӗрлӗ спорт мероприятине, форумсене куҫарма тивнӗ. Тӗрӗссипе, ковид-19 пурне те килте хупса лартрӗ. Маскӑпа, перчеткепе тата ытти сыхлӑх шӗвекӗпе усӑ курма хистерӗ. Ҫу уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗ ирттернӗ канашлура Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх сыхлавӗн ертӳҫине ковид-19-па ҫыхӑннӑ чарусене пӑрахӑҫлама ыйтнӑ. Тедрос Гебрейесус Женевӑра ҫак сӗнӗве ырланине пӗлтернӗ. Ҫав вӑхӑтрах ку чир пирки пач манса каймаллине пӗлтермест тенӗ вӑл. Ҫавна кура Чӑваш Енӗн кӑшӑл чир сарӑлассипе кӗрешекен оперативлӑ штабра та регионти лару-тӑрӑва тимлӗ тишкерсе кӑшӑл чирпе ҫыхӑннӑ чарусене пӑрахӑҫлама йышӑнчӗҫ. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки 5 эрнере кӑшӑл чир ҫаклатнисен шучӗ 100 000 ҫынран 12 ҫын ҫеҫ. Стационарта пулӑшу илекенсем 22-н. Ҫавӑнпа та кӑшӑл чирпе аптранӑ йывӑр пациентсем валли халӗ республикипе 50 койка-вырӑн ҫеҫ хӑвараҫҫӗ. Чӑваш Енре кӑшӑл чиртен 614 пин ҫын сыхлӑх шӗвекне шала яртарнӑ. Ҫавӑн пекех ҫул ҫитменнисем те вакцина тутарнӑ, ун пеккисем 4 пин ача. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫин ҫумӗ Вера Головач ҫу уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен кӑшӑл чир сарӑласран йышӑннӑ чарусене пӑрахӑҫлама юрать терӗ. Ҫав вӑхӑтрах грипп тата ытти инфекцирен вӑхӑтлӑ сыхлӑх шӗвекне ямалли пирки аса илтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Енӗн Сывлӑх министерствине малашне те ҫак чире тимлесе тӑма хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Борис Андреев. Уяр ҫанталӑк тӑни ҫӗр ҫинче ӗҫлекене те пулӑшать. Хуҫалӑхсенче кӗске вӑхӑтра нумай ӗҫ туса ирттермелле. Чӑваш Енре хальлӗхе 208 пин гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акнӑ. Канаш, Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле, Елчӗк тӑрӑхӗсенче ку ыйтупа текех пуҫ ватмаҫҫӗ тата тӑхӑр муниципаллӑ округра акана вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Планпа палӑртнине 90 процент ытла пурнӑҫланӑ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Патӑрьел, Канаш, Елчӗк тӑрӑхӗсенче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене нумай лаптӑк ҫинче акаҫҫӗ. Вӗсен кӑтартӑвӗ 15 пин гектартан та иртет. Ҫӗмӗрлесем вара планпа ку ӗҫе 4 пине яхӑн гектар ҫинче ҫеҫ пурнӑҫламалла. Элӗксен, Йӗпреҫсен, Хӗрлӗ Чутайсен, Сӗнтӗрвӑррисен, Шӑмӑршӑсен ҫураки ирттермелли лаптӑк 10 пин гектар майлӑ ҫеҫ. Хуҫалӑхсенче ытларах урпа акаҫҫӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Пӗрчӗллӗ культурӑсемпе ӗҫлекенсене патшалӑх пулӑшӑвӗ те пур. Раҫҫей Федерацийӗн Правительстви 65 региона 10 миллиард тенкӗ памалла тесе йышӑннӑ. Куккурус, урпа, ыраш, тулӑ акса тӑкакланнин ҫуррине хуҫалӑхсем каялла тавӑрма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ене ку енпе 57 миллион та 600 пин тенкӗ килет. Ку иккӗмӗш хут паракан пулӑшу. Маларах республикӑна 57 миллион та 200 пин тенкӗ куҫарнӑ. Хӑмлапа ӗҫлекен хуҫалӑхсем кӑҫал пӗлтӗрхинчен нумайрах. Вӑрнар, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Етӗрне тӑрӑхӗсенче 122 ытла гектар ҫинче тӗп тымарсене каснӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтарту 30 гектарпа ҫеҫ танлашать. Хӑмла ҫакасси те вӑй илет. Хальлӗхе ку ӗҫе 85 гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Кунта вӑрмарсемпе етӗрнесен тӳпи пысӑк. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ Чӑваш Енре тӗрлӗ ӗҫ-пуҫпа пуян. Аслисем ачасене тата «Манӑн ҫул ҫӳревсен кӗнеки» ку ырӑ пуҫарусем ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫланаҫҫӗ. Аслисем ачасене акцине предприятисем, пӗрлешӳсем, депутатсем, волонтер отрячӗсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӑл пур муниципалитетра та иртмелле. Халӗ муниципаллӑ округсенче проектсене сӳтсе яваҫҫӗ, вӗсене ҫывӑх вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртӗҫ. Акцинче пуҫтарнӑ укҫапа ача-пӑча вулавӑшӗсене ҫӗнӗ кӗнекесемпе, музыка тата театр кружокӗсене инструментсемпе, костюмсемпе тивӗҫтерӗҫ. Нухратпа пӗлӳ ҫурчӗн тавралӑхне хӑтлӑх кӗртме те, спорт лапамӗсене хута яма та пулать. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫуллахи ҫул ҫӳревсен программи те ӗҫлесе кайӗ. Чӑваш Республикин Вӗренӳ министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, ачасен тӑван тӑрӑха пӗлмелле. Ҫакна тума шӑпах «Манӑн ҫул ҫӳревсен кӗнеки» проект пулӑшмалла. Ачасем республикӑри тӗрлӗ вырӑна ҫитсе хӑйсен кӑмӑл-туйӑмне ҫул дневникне ҫыраҫҫӗ. Ку ӗҫе сӳтсе явма 8 пине яхӑн вӗренекен хутшӑннине те палӑртмалла. Ҫитӗнекен ӑру 38 объекта ҫитсе курайать. Ку йышра ял хуҫалӑхӗсем, промышленность предприятийӗсем, сывлӑх сыхлав, культура, вӗренӳ учрежденийӗсем. 20 ытла объекта ҫитсе курнисем чи хастар ҫул ҫӳрекенсем пулӗҫ. Вӗсене чыслӗҫ, паллӑ ҫынсемпе тӗл пулӑва чӗнӗҫ. Коммуналлӑ хуҫалӑхсен тарифӗсем пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнчен ӳснӗ. Чӑваш Республикин конкурентлӑ политики тата тарифсен патшалӑх службин ертӳҫи Надежда Колебанова Йӗпреҫ тӑрӑхне ҫитсе курчӗ. Тарифсене пӑхса хӑварнӑ хаксем мӗншӗн ӳснине ҫынсене ӑнлантарса пачӗ. Унсӑр пуҫне коммуналлӑ хӑтлӑхсемпе халӑха тивӗҫтерекен предприятисен ӗҫӗ-хӗлне тӗрӗслерӗ. Хальхи йышши технологисемпе туслӑ, энергие ҫутӑпа тивӗҫтерекен пӗрлешӳре. Ҫӗнӗ хурансен усӑллӑ ӗҫ кӑтартӑвӗ пысӑк. Пӗлтӗр кунта пачах урӑххисем, киввисем пулнӑ. Йӗпреҫри 31 нумайлӑ хваттерлӗ ҫурта ӑшӑтса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех юнашарах вырнаҫнӑ иккӗмӗш шкула та. Йӗпреҫ поселокӗнче ӗнтӗ пирӗн муниципальный предприяти ӑшӑ парассипе ӗҫлет. Ҫавӑнпа та эпир ҫак Йӗпреҫ микрорайонӗнче пӗр котельнӑй ӗҫленӗ пулсан, халь кунта пирӗн виҫӗ модельный котельнӑй те пӗр ӗҫлет ӗнтӗ. Пӗрремӗшӗ вӑл яланах халӑхшӑн ӑшӑпа тивӗҫтересси. Квартирта ӑшӑ пулмалла, кивӗ котельнӑйпа ӑшӑ ҫитейман пулсан паянхи кун эпир котельнӑйсене ылмаштарнипе квартирсенче пирӗн килсенче ӑшӑрах пула пуҫларӗ. Шыв ӑшӑтакан хурансене те кирлӗ пек вӑйлатма е пусӑмне чакарма пулать. Пӗрне хускатма е харӑсах иккӗшне ӗҫлеттерме май пур. Тулашри температурӑна шута илсе ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Хурансене ҫулталӑк маларах вырнаҫтарнӑ. Пӗтӗмӗшле ӗҫсене пурнӑҫлама 7 миллион тенкӗ ытла кирлӗ пулнӑ. Котелсем питӗ надежный, пире вӗсем килӗшеҫҫӗ, обслуживанинче те лайӑх. Вот, и пирӗн малтан потерисем нумайччӗ, ҫав ӑшӑ нумай ҫухалатчӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫав потерисем пирӗн чакрӗҫ. Ӑшӑпа тивӗҫтерекен пӑрӑхсене улӑштарма та май тупнӑ йӗпреҫсем. Вӗсене ҫӗнӗ йышши пенополиуретанран хатӗрленӗ, цинкпа ҫиелтен витнӗ. Ку вӗсен тухӑҫлӑхне 7 ҫултан 40 ҫул таран ӳстернӗ. Поселокра инвестпрограмма тепӗр муниципальный предприятинче вӑл ӗҫлет. Пирӗн тата кӑҫал эпир пӗр котельныйне модернизировать тӑватпӑр, обновлять тӑватпӑр тепӗр ҫӗнететпӗр. Ҫавӑнпа та 24-мӗш ҫулта пирӗн ҫак ӗҫсене ӑшӑ тивӗҫтерессипе поселокра ӗҫсене пӗтермелле. Тарифӗ вӑл Йӗпреҫ поселокӗнче мар, Йӗпреҫ районӗнче кӑна мар, тарифӗ вӑл пӗтӗм Раҫҫейӗпех. Правительство шайӗнче ҫирӗплетнӗ цифрӑсене пула ҫав тарифсем ӳсеҫҫӗ пирӗн. Чӑваш Республикин конкурентлӑ политики тата тарифсен патшалӑх службин ертӳҫи Надежда Колебанова ӑслӑ счетчиксен ӗҫ-хӗлне те тимлерӗ. Пӗлтӗр инвестици программисем валли республикӑра миллиард та 3 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Ҫав шутра 148 миллион тенкӗ ӑшӑпа, электричество хӑтлӑхӗпе тивӗҫтерме 868 миллион тенкӗ. Йӗпреҫсем 2024-мӗш ҫулччен инвестици программипе килӗшӳллӗн тепӗр икӗ котельнӑйне ҫӗнетесшӗн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков. Шупашкарти Граждански урамне йӗркене кӗртесси вӗҫленсе пырать. Кунта хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе тӗп юсав пырать. Ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа ку урамра каллех ҫула хупаҫҫӗ. Граждански урамӗн сулахай енне 15 кунлӑха хупаҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, чарӑва тапхӑрӑн-тапхӑрӑн йӗркелӗҫ. Малтан Чернышевский урамӗнчен пуҫласа Миттов бульварӗ таранчченхи ҫул тӑваткалне хупаҫҫӗ. Хыҫҫӑнах бульвартан пуҫласа 97-мӗш ҫурт патне кӗричченех транспорт ҫӳремӗ. Малалла вара Матросов урамӗпе, каярах Ломоносов урамӗпе ҫул ҫинче чару пулӗ. Чару вӑхӑтӗнче асфальтӑн юлашки сийне хураҫҫӗ. Кашни лаптӑкра миҫе кун чару пуласси лаптӑкри йывӑрлӑхран тата ҫанталӑк мӗнле пулассинчен килет. Паллах, троллейбуссем те ик эрне урӑх ҫулпа тавран ҫӳрӗҫ. Ӑҫта хӑтлӑрах пулмалла? Хӑш вырӑна илемлетмелле? Ҫакна ял-хулара пурӑнакан хӑй палӑртать. Онлайн-сасӑлав урлӑ, интернет урлӑ суйлава хутшӑнайманнисене е тӗрлӗ сӑлтава пула ҫак ӗҫе пурнӑҫлайманнисене вара волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енре пур тӑрӑхра та ку енпе волонтер центрӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенче 1200 ырӑ ӗҫ тӑвакан. Ҫамрӑксем, аслӑ ӑрурисем пурте онлайн-сасӑлав ирттерме пулӑшаҫҫӗ. Тӑвай тата Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗсенчи волонтерсем пуҫаруллӑрах пулни курӑнать. Ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Ҫӗмӗрлери волонтерсем те онлайн-сасӑлав ирттерессипе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Пешеходная зона вдоль улицы Пионерская от улицы Советская до улицы Винокурова и въездное кольцо. Давайте проголосуем. Вы не против? Нет, не против. Хорошо. Урамра утса пынӑ чухне планшетпа е телефонпа сасӑлама ыйтсан хӑрамалла мар. Чӑваш Енре халӗ хӑтлӑх кӗртмелли объектсене палӑртмалли ҫинчен сасӑлав пырать. Волонтерсем вара шӑпах ҫынсене хӑйсен сассине пама пулӑшаҫҫӗ. Мы волонтеры. Частичка общества, которая помогает сделать мир лучше и определиться людям с правильным выбором. Хальлӗхе Чӑваш Енре онлайн-сасӑлава 100 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен 40 пинӗшӗ хӑйӗн шухӑшне ырӑ ӗҫ тӑвакансем урлӑ палӑртнӑ. Студентсемпе пӗр танах ҫак ӗҫе кӗмӗл волонтерсем те хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи 70 ҫулти Константин Емельянов. 2018 ҫултанпа кӗмӗл волонтерсен шутӗнче тӑратӑп. Хама чунпа ҫамрӑк тесе шутлатӑп. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма тӑрӑшатӑп. Ваттисен ҫуртӗнче ӗҫленӗ май камӑн электробритва, радиоприемник, коляска, утса ҫӳремелли хатӗрсене тӳрлетсе пама тӑрӑшатӑп. Район тирпей-илем кӳрес ӗҫсенче хутшӑнма тӑрӑшатӑп. Ку ӗҫе туни район центрне илем кӳрет. Манӑн мӗн калас килет Шӑмӑршӑра пурӑнакан ҫынсене? Тирпей-илем кӳни хамӑршӑн аван. Ҫӗнӗ объектсене хӑтлӑх кӗртесси пирки сасӑлав ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗччен тӑсӑлать. Килӗшекен вырӑншӑн 21 пӑнчӑ «Городсреда» пӑнчӑ.ру платформа ҫинче пӗлтерме май пур. Нумай сасӑ пухнӑ объектсене ҫитес ҫул хӑтлӑх кӗртме пуҫлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗнче ҫулсерен Атӑл кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавна май ҫак кун тӗлне тӗрлӗ мероприяти йӗркелеҫҫӗ. Вӑл шутра «Раҫҫей шывӗ» акци те. Унпа килӗшӳллӗн Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк министерствин ӗҫченӗсем тата волонтерсем Шупашкарти ботаника садӗнче тавралӑха тасатрӗҫ. Кӗленче е пластмасса савӑт, полиэтилен пакет, пӗрин хыҫҫӑн тепри миххе вӗҫрӗ. Студентсемпе специалистсем, аслисемпе ҫамрӑксем пӗтӗмпе 100 ытла ҫын ботаника садӗнче ӗҫлерӗ. Ҫут ҫанталӑкӑн черчен пайӗ тавралӑха варалакан ҫӳп-ҫапа пухрӗ пулсан, арҫынсем вара хӑрнӑ йывӑҫсене касрӗҫ, типӗ шанкӑ кӑларчӗҫ. Вут-шанкӑ купи кӗске вӑхӑтрах ӳссе те ӳссе пычӗ. Ҫӳп-ҫаппа тулнӑ михӗ шучӗ те 20-е ҫитрӗ. Пирӗн тӗллев субботник ирттересси ҫеҫ мар. Ҫитӗнекен ӑрӑва тавралӑха юратма вӗрентесси, ҫынсене ҫут ҫанталӑк вӑрттӑнлӑхӗпе паллаштарасси. Ҫапла палӑртрӗҫ ырӑ ӗҫе йӗркелекенсем. Ботаника садӗнче вара курса тӗлӗнмелли нумай. 169 гектар ҫинче ҫитӗнекен 2700 тӗрлӗ ӳсен-тӑран халӗ таса вырӑнта тата та хитререх курӑнмалла. Нумаях пулмасть волонтерсем тасатнӑ кӳлӗ те ҫынсене илӗртмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Чӑваш Ен Донецк тӑрӑхӗнчи пӗрлештернӗ спортсменсен ушкӑнне хӑйӗн ытамне пӗрремӗш хут йышӑнать. Вӗсем 48-ӑн. Спортсменсем икӗ эрне ӑсталӑха туптӗҫ. Донбасс ҫӗрӗ ҫинчи ку вӑхӑтри лару-тӑрӑва шута илсе сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансем спорт мероприятийӗсене канлӗн хатӗрленеймеҫҫӗ. Ҫакна шута илсе ырӑ кӑмӑллӑх фончӗ пуҫарнӑ «Ачасем пирӗн пуласлӑх» проект шайӗнче Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче тренировка пухӑвӗсем йӗркеленӗ. Пӗлтӗртенпе ку майпа спорта кӑмӑллакан 500 ытла ача усӑ курнӑ ӗнтӗ. Чӑваш Республикинче тренировка тапхӑрне йӗркелесси, ачасене пурӑнтарасси, апатпа тивӗҫтересси, ҫавӑн пекех вӗсене вырӑнтан вырӑна илсе ҫӳрес ӗҫ Чӑваш Ен Правительстви пулӑшнипе пурнӑҫланать. Килнӗ спортсменсем Шупашкарти Валерий Ярды ячӗпе хисепленекен Олимп резервӗн ҫиччӗмӗш спорт шкулӗнче пурӑнаҫҫӗ. Ирӗклӗ кӗрешӳпе тата самбо енӗпе кӑсӑкланакансем Олимп резервӗн пиллӗкмӗш тата вуннӑмӗш спорт шкулӗсенче хатӗрленӗҫ. Донецк халӑх республикин ушкӑнӗн тӗп тренерӗ Александр Будюк пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫамрӑк хастарсем ҫӗртме уйӑхӗнче ӑмӑртӑва хутшӑнса хӑйсен вӑйне тӗрӗслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.